Саҥа күнүнэн сайаҕас санаабытын, эйэҕэс эҕэрдэбитин бука бары күндү көрөөччүлэрбитигэр тириэрдэбит. Үтүө сарсыарданан эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ устуудьуйаҕа Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ буолуохпут. Бүгүн тохсунньу ый түмүктүүр 31 күн үүннэ. Бу күн сахаларга олус суолталаах күн. Бүгүн Охонооһойоп күнэ, атыннык эттэххэ, дьыл оройо. Уоннаттан күндү көрөөччүлэрбит дьыл оройугар бука бары үктэннибит. Ол аата кыстык буолбута 110 хонук, аны сүөһү кыстыгы тахсара Ньукуолуҥҥа диэри өссө 110 хонук хаалар. Ол аата саха ыалыгар бу күҥҥэ оттонуллубут от, мастаныллыбыт мас, хаһааныллыбыт эт, арыы, ас-үөл аҥаара баар буолуохтааҕа. Онтон көрөн саха ыала сүөһүлэригэр, сылгыларыгар Бу хайдах күөххэ үктэниэҕэр диэри астарын уонна бэйэтигэр хаалбыт хаһаас аһын-үөлүн хайдах күөххэ үктэниэхтээҕэр диэри былаанныыра. Мантан ыла улахан тымныы ааһар, тыал түһэр, суолу тибии саҕаланар. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт турга хайдаҕый ый бүтэһик күнүгэр ону бүгүн билэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга төрдөн түөрт, төрдөн сэттэ, күнүһүн 38, төрдөн үс градус тымныы. Илин эҥэр 37, төрдөн биэс, күнүһүн 34, төрдөн икки, соҕуруу улуустарга 35, 36, күнүһүн 32, 35, Бүлүү бөлөх улуустарга төрдөн түөрт, биэһан, күнүһүн төрдөн түөрт, төрдөн аҕыс градус тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөн алын тардыытынан буһарсарда төрдөн биэс, төрдөн сэттэ градус тымныы, күнүһүн төрдөн, төрдөн аҕыс, арҕаа улуустарга төрдөн, төрдөн биир, күнүһүн 36, төрдөн биир, Халыман дигир улуустарыгар 35, биэһан түөрт, күнүһүн 29, төрдөн тоҕус градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥы улуустарыгар төрдөн биэс, төрдөн аҕыс, күнүһүн төрдөн биир, төрдөн сэттэ, хотугулуу арҕаа улуустарга 26, төрдөн алта, күнүһүн 29, төрдөн градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһар сыарда алта чааска төрдөн 2 градус тымныы, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, сарсыарданнан кыралаан хаардыаҕа, салгын температурата күн устата 37 39 градус тымныы буолуоҕа. Ити курдук күнтэн күн ахсын саҥаттан саҥа арыйыылар, саҥаттан саҥа халлаан туругаттан олохпут ити курдук устан иһэр буоллаҕа. Дьэ бүгүн хасыарда турбуппутугар хатыр халлааммыт өссө даҕаны мин кыһын бүтэ иликпин эбээт диэбитти тымныйбыкка дылы Өссө тымныынан илгиэр туман бөҕөтө. Оттон саха дьоно оттон билигин эмиэ сүлүһүннээх тапталбытын эмиэ хайаан да ахта санаараһабыт. Бэһэ эмиэ көрдөхпүт дии. Манна буоллаҕына ханааларын эмиэ үллэстэллэр. Сүлүһүннээх таптал киэһэ аайы көтүппэккэ көрөбүт. Артыыстар олус табыллан оонньууллар, итэҕэтиилээхтик. Оҕолор оонньуулларын олус сөбүлээтибит. Ити оҕолору НВК-ҕа быһа эфиргэ аҕалан көрүннэриэххэ баар эбит дии. Гея Алексей эһиги биэриилэргитин олуһунан диэн астына көрөбүт. Сэргэхтик ыытаҕыт диэн манна эмиэ ханааларын суруйаллар. Барҕа махтал буолуохтун. Мин турдум хаҥа күнүнэн, ол аата эрдэһит буоллаҕым дии диэн манна көрөөччүбүт эмиэ санаатын үллэстэр. Ватсапкытын бу илдьиккитин ханнык нүөмэргэ ыытаҕытый? Ол курдук 8 914 279 22 62 нүөмэргэ аны сорох илдьиттэри биһиги хатаан ааҕыммыппытын тоҕо? Ону дьэ өйдөтүөххэ эрэ. Манна ардыгар кыһырааччылар биһиги манна өр бааты куруйаммыт дьэ илдьит ыытабыт, ону аахпакка хаалаҕыт диэн. Биэҕэ аһары элбэх илдьит киилэр, онтойдаргыт барыталлара түһэн иһэллэр. Аны булла бириэмэбит олох ыгым, биһи буллаан оттон уонна кэпсэтэр темабытынан сүрүннээн ааҕа сатыыбыт. Аха, онон дьэ хаамай маннык кылгас гынан хуруй хатаатаххытына биһиги эмиэ оттон ааҕа сатыахпыт. Биһигиннин бииргэ буолуҥ, эһигитини барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит уонна салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна эһиэхэ анаан. Эфиргэ сонуннар студияға Евгений Тойтанов үлэлибин. Үтүө хасырдынан. Тиксиигэ салгынтан сэриилээһинтэн көмүскэнэр баазаны тутуу түмүктэнэн эрэр. Эбийиэк 95 бырыһыан бэлэм. Тутуу хаамыыта Хотугу флот командующайа адмирал Николаев адмирал Николай Евменов тус хонтуруолугар сылдьар. Кини бу флот састаабыгар салгынтан сэриилээһинтэн көмүскэнэр саҥа дивизияны таҥыахпыт диэн өссө былырыын сэтинньигэ иһитиннэрэн турар. Онуоха Новая Земля архипелагка Диксон уонна Тикси бөһүөлэктэригэр күүстэри холбуохтара. Итини таһынан байыаннайдарга уопсай дьиэ, дьаһалта корпуһун, дизельнэй уот станциятын, онтон да атын эбийиэктэри тутуохтара. Киин куорат оскуолалара, уһуйааннара педагогтары үлэҕэ ыҥыраллар. Дьокуускайга үөрэх үлэһиттэригэр аан бастаан үлэ дьаарбаҥката ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ холбоон 105-тан тахса вакансия турда. Быйылгы үөрэх дьылыгар Дьокуускайга хас да саҥа оскуола уонна оҕо саада арылларынан ордук хото алын сүһүөх кылаас учууталлара, иитээччилэр, музыкальнай үлэһиттэр итиэннэ логопедтар ирдэнэллэр. Онтон дьаарбаҥкаҕа оскуола салайааччылара үлэ көрдөөччүлэриттэн сайаапкалары ыллылар, сөбүлэҥ түһэристилэр. 200 үһүс микрорайоҥҥа Хүрбэһүс номердаах Светик-семисветик диэн саҥа детсаатарлаары турар. Оҕобут миэстэтэ 315 миэстэлээх. Вакансиябытыгар сүүсчэкэ киһилээхпит. Онон пока бу ярмаркаҕа кэлэммит набор оҥоролоробут. Группабыт сүүрбэ биир группалаах детсад. Ол иһин үксүтэ баспытааталларга наадыйабыт. Педагог-психологтарга наадыйабыт уонна инструктор по плаванию, ол курдук биһи детсаппыт бассейннаах, ол иһин улахан саамай билигин ким даҕаны ити туохха вакансияҕа кэлбэтилэр, ол иһин үрдээҕин күүскэ ити үлэһиттэргэ наадыйабыт. Кэбээйи улууһун Кустук оҕо уһуйаана тэриллибитэ 60 сылыгар анаан икки быыстапканы тэрийдилэр. Улуус музейыгар оҕолор уонна төрөппүттэр уран оҥоһуктара көрдөрүүгэ туран дьон-сэргэ сэҥээриитин ыллылар. Үбүлүөйдээх уһуйаан оҕолорун үлэлэрэ «Бриллиантовые нотки», «Радуга талантов» курдук улахан таһымнаах конкурстарга итини тэҥэ улуустааҕы быыстапкаларга хаста да биһирэнэн тураллар. Төрөппүттэр, үлэһиттэр бэйэлэрин оҥоһуктарын араас техниканан туһанан көрдөрбүттэр. Кустук оҕо уһуйаана иитэр-үөрэтэр үлэҕэ бу суолу таба туһанан оҕо дьоҕурун сайыннарар. Бастакы быыстапкабыт бу детсад иитиллээччилэрин оҥоһуктара этилэр. Онтон бу билигин уже дьоҕур талаан оҕону иитиигэ төһүү күүс диэн бу төрөппүттэр уонна үлэһиттэр туохтара, быыстапкалара. Маны буолаҕынан бастаан тэрилкэни уурбуппут уонна кумааҕынан сыһыарталаабыппыт. Онтон буолаҕа хата түспүтүнэн ылбыппыт уонна кырааскалаабыппыт. Тэтим Саха радиота төрөөбүт тыл, сурук-бичик күнүн көрсө акция биллэрэр. Сүрүн ирдэбилэ «Мин төрөөбүт төрүт тылым» диэн этиини салҕаан, видеоҕа устан, Инстаграмҥа «Тэтим саха тыла» диэн хэштег туруоран ыытаҕыт. Кыайыылааҕы олунньу 13 күнүгэр анал дьүүллүүр сүбэ быһаарыыга сахалыы сайаҕастык саҥарар, иэйиибитин истинник этэр ийэ тылбыт үйэлэргэ сүппэккэ үүнэ, сайда турарыгар турарын туһугар акцияҕа көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥыраллар. Истиҥ, сэҥээриҥ ыл. Красноярскайга ыытыллыбыт көҥүл тустууга Иван Ярыгин аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы турнир призердара суруналыыстары кытта көрүстүлэр. Санаттахха, Румыния хамаандатыттан киирсэр саха бөҕөһө Николай Хлопков 61 киилэҕэ үрүҥ көмүс мэтээли, эмиэ бу ыйааһыҥҥа Эдуард Григорьев боруонсаны ылан тураллар. Спортсменнар турнирга хайдах бэлэмнэммиттэрин кэпсээтилэр уонна күрэхтэһии түмүгүнэн санааларын үллэһиннилэр. Бөҕөстөр инникитин өссө таһаарылаахтык дьарыктанан, үрдүк кирбиилэри дабайар былааннаахтарын иһитиннэрдилэр. Кубок мира балар турар бары билэллэрин курдук хайарыйар манна. Онно бу шестого сборга баран Сочига сборга гындылар. Онно баран уже ким кыттарын онно баһарыахпыт диэбиттэр. Онно баран тээгалларынан үчүгэйдик бэйэм көрдөрөн Кубок мира кыттар баҕалаахпын. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Ото бүгүн чэбдик чэбди чэппиэт буоларын курдук бүгүн биһиэхэ суолга искэ сэрэхтээх буолуҥ диэн рубрика тахсар. Рубриканы билиһиннэрэ кэллэ суолга сэрэхтээх буолуу пропаганда инспектора Күннэй Иванова. Үтүө сарсыарданан. Күннэй үтүө сарсыарданан үлэҕэ таххыбыккынан эҕэрдэлиибит. Үмүт үтүө сарсыарданан Гея, Алексей, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү рубрикабытыгар ГИБДД инспектордэрэ студеннары кытары студенческий десант диэн тэрээһиннэр тустарынан кэпсиэм уонна хаартыскалары көрдөрүөм. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет автодорожнай факультетын студеннара республикатааҕы госавтоинспекцияны кытта шефтэспиттэрэ хас да сыл буолла. Устудьуоннар куттала суох суол туһугар диэн ааттаах инспектордэри кытары Дьокуускай куорат уулуссаларын суолларыгар тахсан суоппардарга, сатыы сылдьааччыларга профилактическай кэпсэтиилэри ыыттылар. Суолга куттала суох буолууну пропагандалыыр нагляднай матырыйааллары тарҕаттылар, сөпкө суолу туораабыттарга атын памятка онтон Суол быраабылатын кэспит суол кыттыылаахтарыгар суол быраабылатын өйдөтөр, сүбэ биэрэр памятка биэрдилэр. Устудьуоннар ГИБДД салалтатын дьиэтигэр ыалдьыттаатылар, техническэй сириэстибэлэри кытта билсистилэр, уруккута ГАИ билиҥҥитэ ГИБДД музейын көрдүлэр уонна сотрудниктары кытта спорт көрүҥэр теннискэ хамаанданнан уонна биирдиилээн күрэхтэстилэр. Хамаанданнан күрэхтэһиигэ эдэр эрчимнээх оҕолор устудьуоннар кыайдылар, биирдиилээн күрэххэ специализированнай взвод ДПС инспектора полиция капитана Руфов Василий таҕыста. Госавтоинспекция салалтатыгар студеннар ГАИ ГИБДД музейыгар 70 сыллаахтан саҕалаан ГАИ сотруднигын амбундированиетын, прибордары, хаартыскалары, юбилейнай кинигэлэри көрдүлэр. Ону таһынан сымыйа поддельнай тимир көлө госномердарын, суоппар удостоверенияларын, араас автодокуменнары көрдүлэр. Госавтоинспекция суолу көрөр отделение инспектордэрэ суолу ханнык техническэй тэрилинэн кээмэйдииллэрин көрдөрдүлэр. Профилактическай характердаах лекция ыыттылар, быһылааннар сүрүн биричиинэлэрин кэпсээтилэр уонна видео киинэ көрдүлэр. Нерюнгри оройуонугар ГИБДД пропагандаҕа инспектора Саяна Балбарова эмиэ бу студенческай десаҥҥа кыттыһан бэйэтэ Нерюнгри студеннарыгар оҕолору аҕалан билсиһиннэрдэ. Баҕар ким эмит үөрэҕин бүтэрэн суолга-иискэ бэрээдэги көрөр госавтоинспекция сотруднигынан полиция идэтин талан салгыы үлэлии кэлиэхтэрэ диэн эрэнэ бакааластылар. Уонна түмүктүө иннинэ халлааммыт тымныыта турар, сорох оройуоннарга 4-5 5 градус, олунньу ый саҕаланыытыгар дылы тымныйар диэн синоптиктарбыт этэллэр. Онон күүстээх тыал, хаар, туман бириэмэтигэр суолга-иискэ болҕомтолоох буолуоххутун наада, ыраах айантан улахан наадата суох буоллаххытына туттунуоххутун наада. Уонна бу комиссия хассын баһаарытынан оҕо карантина баһаарыллыахтаах, онон оҕолорбут өр дьиэҕэ олорон умнубут буолуохтаахтар суол быраабылаларын, ону санатан биэриэххитин наада төрөппүттэр. Этэҥҥэ айаннааҥ, манан биэриим бүтэр. Күннэ иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ биһиги истинник махтанабыт. Уонна чахчы даҕаны күндү көрөөччүлэр суолга болҕомтолоох буолуҥ. Маннык туманнаах, дьыбардаах тымныы күннэргэ хайаан даҕаны суолга киһи сэрэхтээх буолуохтаах. Күндү көрөөччүлэр, онтон билигин биһиги сотору кэминэн биир быстах реклама барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар бааллар. Санатабыт биһиэхэ бүгүн чаа хаҥардааҕы биэриибитигэр саҥа күн иһинэн эмчит биэрии тахсар. Онно бэрт интэриэһинэй быраастаахпыт. Онно дьэ төрдөн 2 38 97 нүөмэргэ эриэҥҥит. Биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ. Бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт эдэрдии эрчиммитин хайдах ыһыктыбакка сылдьыахпытын сөбүй диэн.